Baba, kulungile makuyintando yakho okwenzeka empilweni zethu. Kulungile Baba. Kulungile Baba. Kulungile Somandla. Kulungile. Kulungile makuyintando yakho. Kulunge konke Somandla. Hey, kulungile ke Baba. Makuyintando yakho Baba. Ah. Hey, kulungile ke Baba. Konke okwenzekayo makuyintando yakho Somandla. Wengane zakwethu, ngiyakhuleka into engasezansi. Ngiyayizulela nje nami la eMega City, sengibona nansi insizwa. Iyangihleka, ibona isibongo sami, bengigqoke i-T-shirt ebhale uNtuli, so sesiyaxoxa ke nje nayo lensizwa le. Kodwa ngithanda okuningi ngeze ngikuchaze, ngifuna ichazele yona. Isimo sayo asihle kahle. Asihle kahle isimo sayo. Futhi uyaphila. Ngiyaphila mhlonishwa, uNkulunkulu akubusise sihlakela. Uma ngibona wena ngibuyelwa ithemba. Bathi ubani igama? Nesibongo, kuphi nendawo? Igama lami nguThabiso wakaChiya. Ngihlala Chiya. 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 Ekhaya isemzimkhulu naseLamonti, ngazalelwa eLamonti kodwa ikhaya elikhulu lisemzimkhulu. Lokugula okungiphethe kwangiqala ngisemzimkhulu. Kwenzakalani? Kwaqala kanjani? Kwangiqala ngilele embhedeni ebusuku ey'ntatha ngabo-2 ekuseni, ngivuswa buhlungu engingabazi onyaweni laka-left, lo laka njengoba ubona lo laka-right lungaka, yaqala kowa-left ngineminyaka ewu-3. Ususa amaplastiki akho njengoba eceleni. Wona eminyaka mingaki? Ngineminyaka ewu-3 kwaqala kulolu laka-left, kwavuvuka lolu laka-left unyawo, ngavuswa ubuhlungu engingabazi, bangithwala ngamabhala emhlangeni emzimkhulu emafama, bengisesibhedlela eRifley. So esibhedlela bathini? Bakusiza isiphi isibhedlela usona emzimkhulu? Sasikhumbula. eRifley. Oh baba, aze bekusize khona. Mangisize kodwa bahluleka ukungilapha. Okay, ukufa komuntu kasanze singakubala, kodwa sicela ukuthi bathola ini amanesi, yini abayitholayo? Abaphumi na-answer mhlonishwa sihlakela, abaphumi na-answer. Wasuka khona, ayiphi enye indawo ukwazama ukuthola usizo kuyona? Emshiyeni, e-120, eKing Edward, ngabalani ey'bhedlela, asikho isibhedlela engasihambanga, awusizo angilitholi. Usizo uthole. So abantu base-South Africa njengamanje wena ufisa ukuthi bekusize ngani-ke? Abantu base-South Africa ngiyabathanda, abantu base-South Africa bahle bonke. Abantu base-South Africa bayaphila, ayikho indawo efana ne-South Africa umhlaba wonke. Okay, ngane zakwethu, ngoba nibona ngifuna unikhombisa nje. Ngicela usukume kancane baba. Ngikhombise nje, ngane zakwethu. Sukuma nje, uhlale ume ngenyawo, ngifuna ukukhombisa ngoba nibone nje isimo. Uyakwazi ukuphamba umlenze? Yeah. Gumula nje isicathulo, mana ngibo. Ozama ukuphakamisa umlenze wakho. Uzama ukuphakamisa. Noma ume ngalomunye, lomunye uhlehlise. Balansa ngalomunye lo, lomunye uhlehlise. Ah, akumeke kahle, ngiyaxoka mhlonishwa. Akumeki kahle. Okay. I know. Ngizolifaka udaba. Uzosizakala bhuti. Amen. Uzosizakala. Amen, superstars dlakela mhlonishwa. Msizi wabantu base South Africa, uJesu akubless. uJehova akubless.